indeed kukhanga zambiri zikumandipeza ndithu nditagona chifukwa kukwera kwa mafuta aso kunandipeza nditagona nkuchita udabwa mafuta akwera komano nayi nawa anthu amene asankhidwa ndithu maudindo osiyanasiyana alipo anthu 11 ndithu mundilole kuti ndingoatchula mwa msanga pa number 1 pali Right Honorable Enoch Kamzingen Chihana amenewa asankhidwa ndithu ngati second vice president of the Republic of Malawi. Pa number 2 pali Honorable George Chapatula Chaponda amenewa ndi MP asankhidwa ndithu ngati Minister of Foreign Affairs. Ndipo pa number 3 pali Honorable Joseph Mwanamveka amenewa asankhidwa ngati Minister of Finance, Economic Planning and Development. Ndipo pa number 4 pali Honorable Alfred Gangata amenewa awasankha ngati Minister of State. Ndipo Lieutenant General George Alexander Jaff amenewa asankha ngati Chief of Defense Malawi Defense Force. Dr. Justin Saidi amenewa ndi amene ali Chief Secretary tsopano. Ndipo Mr. Stuart Ligomega ndiye wachiwiri wawo, Deputy Chief Secretary. Ndipo palinso apa Akiswel Dakamau amenewa asankhidwa ndithu ngati Director of State Residences. Ndipo Mr. Richard Luhanga amenewa tsopano ndiye Inspector General of Police kuyambira pano. Mr. Stein Bamus Chaima amenewa ndiye Deputy Inspector General of Police Operations. Ndipo Mr. Noel Kaira Deputy Inspector General of Police Administration. Amene wandithu ndi maudindo 11 oyamba amene ndithu asankhidwa. Ndimona ena akuti ati first selection. Yeah. Rawa ndi maudindo amene mtsogoleri wa dziko lino wasankha. Mu cabinet muli pafupifupi anthu atatu eti? Anthu atatu. Yeah, muli Chihana, muli Gangata, muli Chaponda. Ndi kuti mwina tifatikize folo ndi amtalikawa koma sinaone kuti ayi ma ministers enen awawa Achihana wasinanga ndi second vice president ndi kuti apapa pali Minister of Finance, Minister of State, komanso pali Minister of Foreign Affairs. Tiyambe ndi Enoch Kamzingen Chihana. Ndi mangano ndi yotani? Of course it was obvious. Sinangana tuziratu. I think mena nkapanga misonkhano yokopale anthu kuti awavotere amenewa angwirizano akumati Blue Alliance umene uli pakati pa chipani cha Ford komanso chipani cha DPP ananeneratu kuti zina zimene agwirizana ndizoti akapambana Enoch Chihana amene akuchokera ku chipani cha Ford adzasankha kukhala wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Tinene kuti izizi ndizosadabwitsa ndi udindo umene unasankhidwapo Malawi muno amene anakhalaponso udindo umenewo mwamoyo wake ndi abambo awo a Enoch Chihana amene anali chakufa Chihana mu nthawi imene amalamulira Abakili Muluzi. Ngakhale mu constitution udindo umene ulimo chimene anayikiramo mu constitution and mu constitution mukayiwerenga imatsindika kuti pamene mtsogoleri waona kuti ndikofunikira ndi cholinga choti mwina afuna ayanjanitse dziko kapena kumanga dziko akhoza kusankha munthu pa udindo umenewo. So umasankhidwa ndi udindo ochita kusankhidwa sumene udindo oti anthu anachita kusankha ngati pa ballot ya iwu ndo appointment umene ukhangati nduna. So tinene kuti ayi ndizosadabwitsa. Ndikayiona cabinet imeneyo ndi kuti Achihana chimene akubweretsamo mu cabinet iyo ndi ma appointments enawo mwina ndi gawo limodzi kapena magawo awiri. Gawo loyamba ndi anthu amene asankhidwa amenemo ndi mmodzi amene akuoneka kuti pang'ono ndi wachinyamata tikuona Gangata plus Achihana onda amene ndikuwaona kuti ndithu achichepere amene akubweretsa noka gawo kachinyamata. Komanso china monga ndanena kale ndi nkhani yoti alumikize mukaona ma appointments mukhoza kuona kuti palibe kangati ka element ka kubalansa nkhani ya zigawo.
achihana okhala ngati akuyimira ndi chigawo chakumpoto. Tikatenga mwina pakati pa sindukayika nchifake tapezeka kuti pali Minister of State nduna ya zamdziko amene ali agangata amene akuonekanso ngati portfolio mutayiona ndiyo ngofuna ngati kuti balance komanso wachinyamata. So palinso aluhanga pamenepo ndi akumpoto onso. Aluhanga ndi Inspector General akubwera ngati Inspector General ndi akumpoto amenewo ndi ankhala kale akhala maudindo osiyanasiyana. Udindo wawo omaliza unali wa Commissioner General ku chigawo chakumpoto konko, anachokera ku Blantyre kuno kupita chigawo chakumpoto. So mulakayira wadziwa bwino kwambiri anowerokayira ndi akumpoto konko nawonso akhala Commissioner, analinso kale Deputy Inspector General ndi khangati amenewo achita maintain. Komano mbali yachihana kuti apezeka bwanji ndipo zikhala bwanji ndikuona kuti akubweresabe regional balance komanso ndi achinyamata mwina ndi amene angathamange kuti tione kuti mbali yachinyamatayi. So as it is, we have a president in the south. Yeah. Ndekuti wachiwiri akuyimiranso ndithu pakati ajenansa kunchewu ndipo achihana kumpoto. Yeah. So tikatengera ku top 3 ndekuti ya balance pamene popo abalansa malinga ndi imene mafunira constitution ndekuti tikatenga pa udindo umene apasa achihana imanena kuti zolinga zenizeni zizikhala zoti mukubweretsa mwina umodzi kapena mwina mufuna mugawe zituko. Nthawi zina amayang'ana kuti zikhozotheka kuti mwina pali kusamvana ngati dziko chifukwa choti mwina maudindo ambiri akungopita mbali imodzi ndi anati kuti mwina zisayende bwino. Zizitheka kuti president akhoza kusankha amene akhoza kukhala wachiwiri kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Chihanaso amene ali achakufa chihana anasankhidwa munjira yake yomwe nthawi imene Abakili Muluzi anaona kuti mbali ina yake makamaka mbali ya chigawo chakumpoto imaona ngati kuti mwina iwo akusalidwa ndi anasankha Chihana kukhalanso pa udindo umenewo amene anabwera ndi nduna zawo. Ndikukumbukira zoyambirira zinali zokwana 6 mu boma la Abakili Muluzi ndi cholinga choti aone kuti dzikoli likuyenda ngati mokomera madera onse. Chabwino, tikulandireni a George Chaima, mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino, kaeno ya mwadzuka bwanji. Ndadzuka bwino. Ndimaona kuti tisanayambe kukambirana nkhani yokhudzana mawu amene analankhula a Professor Arthur Peter Mutharika atalumbiritsidwa loweruka lija. Tiyambepo ndi nkhani imene yangochitika ndithu usiku umene tayambiramu. Wanango wayankhulapo ndithu za cabinet and official appointments amene achitika ndithu usiku wapitawo. Inu mukuona bwanji maudindo 11 amene asankhidwa amenewa mwamsangamsanga? Oyamba ndi achite congratulate onse amene asankhidwa maudindo osiyanasiyana usiku watawo. Ndikaona mmene zakhalira pamenepa ndingaone kuti inena kuti zayamba bwino. Kuyamba kubwino kwache nkwakuti toyambirira President Arthur Mutharika walemekeza pangano makamaka kuonetsetsa kuti appointment ya bakale delivery bakale so competence ndi mutati muone ngakhale kuti padakali panopa palibe nzimayi tione kutsogoloku ma appointments ena amene akubwera awawa ndiwongoyambirapo chabe kuti zinthu koma liziyenda bwino isayime iyayi pamenepo ndiyankha funso lakuti mwina nzimayi palibepo. Komanso muone anthu amene apangidwa appoint muona kuti akuchokera zigawo zosiyana-siyana. Kandi ndachaima makamba zakuti apena kuteroko ndekuti ngati akupanga kuchokera kumpoto uzikhala kuti anthu akumpoto udzayang'anira. Tinene kuti iyayi samakhale ndi maganizo amene mindset imene iti isinthe. Ngakhale utachokera kwina kulikonseko ngati akupatsa kuti iwe ndi Inspector General, iweyo ntchito yako now rise above regionalism, rise above politics. Iweyo ntchito yako ndiyoyang'anirano yoseva Malawi wonse chimodzimodzi
ngati uli vice president kaya kuchokera ku northern region kaya kuchokera ku central region ntchito yako ndiyoseva Malawi kaya ndiwe minister kaya kupatsa minister ngati mema amakambira kuti agangata ndipo ndapangire congratulate agangata kosa amene apangidwa appoint kuti ngati uli minister of state ntchito yako siyo tipopeza kuti wasankhidwa choka ku central region ndi kuti kuzikhala nokuyang'ana ku central region kokhako ayi ntchito yako tsopano yafika pakuti noyang'anire amalawi wonse timati nditero kuti izizo ndi zimene zikuchokera ku DPP philosophy yathu mindset yathu yakuti pamene tikukhala tonse amalawi tikulowa mmene koma tikalowa mmene tikagwira ntchito yakuti tukaseva amalawi uli ngati mpira wemakhaliyo matumasera number 7 number 8 wina selection mukamva kuti national team ena machokera koma tonsefe ndife amalawi tikufuna kuti malawi akakhale wabwino titengenso chimodzimodzi kundaleko kuti pamene walowa kati mu ground imene ukaseva amalawi mafuni nimalize choncho kuyankhula kwake. Chabwino tathokoza kwambiri. Mtsogoleri wa dziko lino analankhula loweruka lapitali kuti tikuyenereka kubwera pamodzi ngati Malawi tigwirizane akuti dzikoli ndi la Malawi wina aliyense komanso amati tikhale anthu olimbikira kuti Malawiyu asinthedi. Timafuna tidziwe kuti potengera ndi nkhani za ndale mmene zikuyendera mdziko muno zithekadi kuti mtsogoleri wa dziko lino chipani cha DPP chibweretse anthu onse pamodzi kugwira ntchito limodzi posatengera kuti uyu ndi wa chigawo chanji uyu amachokera ku chipani chanji uyu amachita zotani zithekadi kapena ndi mawu okha ongolankhula mmene amachitira atsogoleri ena onse mbuyo. Tiyambe ndinu ana Malomba. Ndithokoze chifukwa cha funso limene tangomaliza nkhani ya kusankhidwa kwa atsogoleri pamenepo mukafunsa funso limenelo yankho lake lili kasankhidwe ka atsogoleri amene angosankhidwa Malawi aliyense mmenemo kuchokera kaya kumpoto ku central region kaya ndi ku southern region ku eastern region ame general kumenekoko ajafu ndi akuchokera kumanguchi tikatengera kuti kuti dziko linolo tonse tikhalira pamodzi mmene mukufunsamu kuyankha kwake chitsimikizo chake ndi chakuti mmene maonera cabinet imene yangotulukayo kuyamba kumeneko ndi zotheka Amalawi kusiya ndale poteroko tiona umphawi wathu ndipo ichicho chimene aprofesa asapita mutali ndi boma lawo achitsimikizira kuti ndipo zisintha chifanana kuti zisinthatu zinthu ndipo zinthu zikusintha mmene timakhalira kale kumapanga mwina kayendetsedwe ka dziko kokondera zimenezo ulendo uno komano funso langa ndilo kuti mukwanitsa kubweretsa pamodzi anthu sinangati naona kuti loweruka lijanso ena amati yayi atikaniza kuti tisapite timafuna tidziwe kuti mukwanitsadi ngati chipani cha DPP kubweretsa anthu onse pamodzi kodi mukamati kukwanitsa tandifotokozera kuti mukwanitsa kwabweretsa kwa mtundu wanji chifukwa ife medu kwanina ife ndikugwirira ntchito pamodzi ngati munthu ali ku opposition kaya ndi wa Malawi Congress Party kaya wa chipani china chake kumene kujaso nayenso ali ndi gawo akapita ku nyumba ya malamulo amaperekanso timati checks and balances amene ujampatseni mpata muloleni azipereka ma checks and balances aliyense sangakhale mbali yolamula sizingatheke yani ndi mukati inoti tibweretsa aliyense pamodzi kwabweretsa kwalini kunena kuti tonsefe tikugwirizana kuti dziko lathu lili ndi mavuto kuli njala kuli kusowa forex tinangati tani ndi akuboma agwire ntchito yawo aku opposition agwire ntchito yawo amabungwe agwire ntchito yawo aku polisi agwire ntchito yawo ISB agwire ntchito yawo izi zono nde kubweretsa pamodzi leo tikati tikwanitsa ife tikukhulupirira kuti tikwanitsa chifukwa mtsogoleri wathuyo ngwa experience he's a professor sikuti ndi munthu wamba yani ndi wa experience komanso ntchito imene adagwirapo kale komanso tili ndi history yakagwidwa ntchito ka ntchito ngati imene. Chabwino tamva na Malomba takumvani wanangwa ukhoza kulankhulapo zotani mmene alankhulira ndithu ana Malomba pa nkhani imeneyoyo ndithu ya unity and hard work kubweretsa ndithu Amalawi wonse pamodzi. Ndamvetsetsa ana Malombawo makamaka iwo achilimika kuti yayi aliyense amene ali Malawi muno ali ndi gawo kaya ali kotsutsa kaya ali mbali iti kaya ali mboma kaya ali private ali ndi gawo lotagwirepo kuti dziko kubwera pamodzi kukhoza kutheka ngati tikulolerana
kaya wina ali mbali ina kapena ali zimene democracy imafuna. Panali manong'onong'o amene unanena apa kuti kodi ndizoona kuti mwina umanena kuti umatengera amene manong'onong'o analipo kuti mtsogoleri amene wangochoka pa mpandoyo azasasichakwera kumwambo olumbiritsako kunalibeko. Komano tinaona sokalata imene imazungulira kuseweza kuti akutiwo akubwerako amafuna koma khangati kuti anachita kuchotsedwapo pa ndandanda kuti ayi awa asakhalepo pa ndandandawo. Nkhani imeneyi tikuyilimbikira fwa chani timafuna timvetsetse chifukwa ndi chinthu chimodzi chikanakhala pa Chingerezi ngati symbol right mwina zikanakhala zoonetsera pamodzi kuti tsopano tayambadi kulolerana tikubwera pamodzi pambuto yake sikuti aziyendesa nawo komalo komano akhozokhala ngati mmene tinaona kumene kudza kunali Abakili Muluzi kunali Joyce Banda amene anakhalapo mtsogoleri komano akupuma chimodzimodzi achakwerawo ndi opuma pakali pano so kukhalako sichikanakhala chinthu cholakwika. Kodi anachotsedwadi ngati anachotsedwa zolinga zake zinali chamwina pakhozokhala zifukwa zokwanira zimene anthu akufuna amvetsetse. Posachedwa pompa tikhale tikulankhula ndi atolankhani athu ndikuona Wezi apa ali ready komanso Jason kuchokera ku Zomba. Ndimafuna ndipempha technical kuti mungompanganso add Jason kuti tilankhule nawo limodzi tikayamba kuyankhula ndi Wezi apa. Ana Malomba timafuna muyambe kaye mwayankha funso ili mwamsanga ili wanango wachula pananenso nachula kuti akuti achakwera anachosedwa ndithu pa program yachiwiri yomaliza imene inatuluka pamwambo wa Saturday. Mutha kuyankhulapo zotani? Ndiyankhe kuti kuchokera kwa president His Excellency Professor Arthur Mutakuta anafunitsitsa kuti achakwerawo atabwera ndithu ngati mtsogoleri oti akutuluka iwo akulowa, ndipo komiti imene imayendetsa zimenezi inatenga chiganizo chimenechi. Koma nkhani ino inafika pakuti atafika no kwa achakwerako kuti muko kuti kodi tsopano akabwera kodi mupanga guarantee security kapena safety kuti anthu kumastandi kapena sanga apange chipongwe kwawo oza. Ndi nkhani imene inakhanga yovuta ku organizing committee kuti tsopano pamene anthuwa sunganene kuti unena kuti uwaletsa kapena tingaletse bwanji chifukwa anthu aja mchigulugulu. Ndiponso ino amene munapita kumene kuja mumaona mmene amapangira ena kumayimba zinyimbo ena kumatani mapresident ena akamabwera kumachirira kumatani ndi kodi akabwera zizakhala bwanji. Ndefunso limenelo linavuta ndithu kuti no organizing committee ko atsindike kuti yayi anthu amenewo kuti no tingati kwapanga control. Ndino itapita nkhani itapita kumeneko kubomako ndi pamene amanena kuti yayi the best is kuti no asabwere chifukwa chake akubomawo anatulutsa program imene chonchi mind you program imene iru ndi program ya boma si program ya kuchipani ya aboma ndi amene amayendesa program imene ndi kuboma kumweko anapanga chiganizo office kumweko kwako lini zambako anapanga chiganizo kuti ya imene zililimu ndi kuti a president amene akutuluka achakwera asabwere. Komano sikunena sikutanthauza kuti ndimafuna nditsindike peneko kuti ifeyo kapena president section professor sana analibe kuyankha mwachindunji a DPP simunalese a president kuti a president akali kuti asabwera mambo sitinalese mpang'ono pomwe programu iyi munalembanso mukufuna mutuze kuti sinu si ifeso amene nalemba program imene ichayi wanango aimva nkhani nkhani imene ndaimva ineyo are you convinced kwambiri ndathokoza Ana Malomba makamaka chimene akambapana Malomba inenso ndimachiganizira nkhani ya kuti kodi kukanakhala zotani. Abakili Muluzi anachoka pa mpando ndikalekale, a Joyce Banda ndikalekale, anali nzofoka zawo koma mwina pano anthu pang'ono anakhala ngati anaziwala mwina adi kukanavuta chifukwa kwa amene amazungulira stadium akhoza kuona kuti nyimbo ngati za chinyozo kwa amene akutuluka kumene achakwera zinaliko ngakhale iwo kunalibe. Ndiye mwina adi akanati atulukira nkuthekadi kuti nkhani ya chitozocho chikanakhala chachikulu kwambiri. Mwina pena pake ndikumvetsetsadi kukhala ngati mwina kanalibeka chiganizo kabwino kwa ineyo mmene ndikuonera kuti asabwere. I think kanali kachiganizo kabwino mwina kukanatha kukhala ngati chipwirikiti. Ndiye pamaso pa alendo kuti tizoonekana kasi panaso alendo amayiko ena kuti tizooneka tikulozana chabwino komabe tikhozopeza njira kutsogoloko kuti tikhozozimitsa motani nkhani zambiri. Wezi Gausi wadzuka bwanji kulilongwe? Ndadzuka bwino kaiwe. Inetu ndadzuka bwino. Ndacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko pa nkhani tokambirana tsiku la lero.
inetu kuno ndi munthu mmodzi amene ndikufuna kuti ticheze, amene akuyenera kuti amene walola kuti ticheze mtsiku la lero, ndi amene akhala kuzifotokoza dzina komanso ndikhale ndikumfunsa mafunso kuti azitha kuyankha. Tikudziweni dzina? Ine dzina ine ndi James Bandawe kuno ku 23 Pansika. Nkhani tikukambirana pano ndiyokhuza zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko lino Arthur Peter Mutharika pamene amalumbiritsidwa ku stadium kumeneko mzinda wa Blantyre. Inuyo speech imene anayankhula Arthur Peter Mutharika mnayiona bwanji? Ine kupeza mawu ndi mawu. Maife tikufuna zinthu ankhula zija zabwinobwino ndithu zokoza Malawi, komano kuyankhula ndi kuyankhula chabe. Anthu tikufuna action bwinobwino pa ground kuti zikuti bwanji. Mafuta azipezeka, muzipatala mankhwala akhalemo, policy ipezeke, zomwe tikufuna. Speech yo, of course speech ndi yabwinobe, koma speech kwenikweni ilibe kanthu, koma tikufuna action kwenikweni. Mukati mukufuna action, mukufuna kuti a president apange zinthu zotani, anthu owazungulira akhale otani. Ndi zinthu ziti zimene niyo monga achinyamataso mwina mungadakonda kunena kuti a president azike beta tsogolo pamene akufuna kuti akwaniritse masomphenya awo a dziko lino ndi mene anafotokoza. Pali zinthu zambiri monga ngati choyamba kalembedwe ka ntchito, kusamangolemba ntchito anthu akuchipani chifoti ndiwo akulamulira bata zimwe kapa anthu akuchipani. Funika ntchito kumalemba anthu omwe ali ndi kuyenerera kuti angatogwira ntchito, ali ndi zoyenereza. Ntchito mangopeka kwa anthu kuti ndi achipani ayi. Napesa achinyamata timafuna koso ngongole zija zitipeze koso za mifizi waboma lathali nalonso limangopereka kwa anyamatawo, ndezi zikapitirira ndikuti palibe chomwe chikuchitika. Pankhani yokhala bwino umodzi ngati Amalawi anasindika kuti iwo sakusungira mangawa iyayi. Tiyeni tikhaleni dziko lino ka wina ndi wa DPP, wina ndi wa UTM, wina ka ndi wa chani, tikhale bwinobwino mwa umodzi ndi bata. Ndimukuona kuti zimene zize ndi zabwino. Zimene ndi zabwino kwambiri. Zimene zabwino kwambiri chifukwa zimene zomwe zimamunga Malawi. Chifukwa zipani zinachotipeza mapoyamba tinali Malawi. Ndesi zingati pangise zoti anthu fe titizi ngati ukangana ayi. Point imene jenali yabwino. Ndathokoza kwambiri mwina mtokhani maomaliza. Maomaliza ningoti congrats apule. Mwawina. Zimene mwatu nimene ndachezera ndi amene ndapeza Pansika wa ku 23. Ndathokoza kwambiri Wezi Gausi. Zikomo. Jason Malowa wadzuka bwanji kuzombako? Uli kuzomba koma iwe chifukwa ti umakondoyendayendatu kuti yayi pano ndili kumangochi, pano ndili kwakuti? Ndili kuzomba ndipo tiyankhula mawu kuchokera pa DC pamene takumana ndi abambo awiri ayikira ndemanga pa nkhani imeneyi kuti kodi imene anayankhula president mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika azimva bwanji. Choyamba dzina lanu ndi kumene makhala? Ine Emmanuel Dala nokuzomba ndi makhala kuchinamwali. Ayankhula mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika, mwazimva bwanji nanga zakupatsani chiyembekezo chimene mayembekeze? Zomwe anayankhula mtsogoleri wathu Peter Mutharika tinaziva komanso zinatigwira mtima, koma tsopano ifeyo panopo tilipo kuti tikuyembekeza kuti pazimene analankhulazo kuti zichitikadi, kuti nthawi zina andalewa amatheka ngonena choncho pamaso koma zinthu osachitika. Pamene zikuonekera mumene amayankhulira mucha si khumbo lawo limene tikuoneka kuti ndi khumbo lawo, zikuoneka kuti ndi khumbo lawo limene. Ndinu chiyembekezo chanu ndi chotani? Ndeno omafeyo apapa tiliokayikabe tibe chiyembekezo china ichonse chifukwa sinanka zinthu zinachitike. Izo ndizongolankhula zichitike ka Emmanuel Mdala. Tokoza kwambiri Emmanuel Mdala. Tiyankhulenso ndi abambo awo otsiriza dzina ndi kumene makhala? Ine ndi Stephen Emmanuel Makatanje ndimakhala kuchinamwali kwa Sogoja kumapano ndili mtaoni. Uthenga umene anayankhula mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika mwauva bwanji? Uthenga ife Amalawi monga tisamala kukhunzidwa taulandira, komano ndi chiyembekezo kuna kuti kumene zimene zichitikadi chifukwa manifesto amene ankayankhula nthawi ya kampeni manifesto yawo inanena kuti njala ndi yani ndi Katangale mboma mwachuluka kwambiri. Ndino kuti kidabusije kuna kuti kodi Katangale
so katangale anayambika pakanthawi chipani chawo chomwe chonse munali katangale kodi ayamba kwamanga amene chipani momo kapena ayambira mo MCP omwe chiwe chikundabisa ndi chimene chona kuti kodi akatangale amene ayenda motani apa kwapo so manifesto ndi ndomveka kwambiri una kuti apa kunatani atachwa katangale ndi uziku amalira ni ilongosoka kwambiri kote kuti chimene muyembekezera inuyo ndi chotani pene tikuyembekeza chona kuti ayambe kuti kufuluka katangale kuna kuti aonekere pambamba mina achita katangale ndi aoneke kuna kuti anthu ondotani komanso chachikulu nchionera kuti mene aonjeza una kuna nkhani ya njala imene the first komwe adamba khoza zinthu ngati zimene zozoezi kuona kuti muziko la Malawi litambasuka kwambiri tathokoza kwambiri dzina lije mwati Manuel Makatanje kwaSogoja ziko kwambiri atitero tisapite patali kwambiri yayi chabwino ndathokoza kwambiri Jason Malowa kuchokera ku Zomba zikomo kwambiri zikomo ndikukhulupirazo kuti anamalomba komanso a George Chaima mwamva amene alankhulira anthu ndithu komano chifukwa cha nthawi apa mwamsangamsanga ndimafuna ndipite ku nkhani ina imene mtsogoleri wa dziko lino anakhazikikapo kwambiri nkhani yokhudzana ndi kuthana ndi katangale komanso anachenjeza anthu akuchipani amene amakonzekera kuti boma lathu likalowa ndiye kuti tidyapo ndi nthawi yathu nafenso tidyepo ndipo anachenjeza kuti never say I never warned you anachita kunena ndithu mokhazikika choncho a George Chaima nkhani imene iyi mukuiona bwanji kumbali ya kuthana ndi katangale komanso anthu andale amene amafuna kuti adyepo komanso mukamayankha mafuna mphatikizepo kuti ambiri amene mwina pano tukamba ali ku chipani cha DPP akuluakulu kutsogoloko ali ndi mabelo mthumbatu kuti kodi nkhani imene yathana nayo bwanji anamalomba tucheza nawo pakadali pano nawonso ali ndi belo yawo nthumba akumalankhula ali ndi belo yawo nthumba kuti nkhani imeneyi athana nayo bwanji tiyambe kumene kwa George Chaima a George Chaima zikuoneka ngati palainipa a George Chaima atithawa koma mwina wanangu atayamba asanayankha namalomba kuti nkhani imene yathana nayo bwanji amuthalika ndi boma lawo ndayamikira nkhulira amuthalika makamaka pa nkhani yokhuza amene ayendetsere dziko lino imodzi fundo imene anayimapo ndi imene idi yoti iwo athana ndi katangale ndipo sakuonanso kuti aliyense amene ali mboma mwawo akhale modzi mwa otenga nawo gawo pa nkhani yosokoneza chuma cha boma anatsindika ndikukumbuka kuti tione boma kuti boma si la DPP boma si la munthu koma boma ndi amalawi kufuna kutsimikiza kuti cholinga chawo ndikuti amalawi titukire limodzi osati anthu ena awiri atatu ndi amene atukuke komano tikibwere ku nkhani imene wandifunsayo kuti kodi katangale yodi atheka ndena nenanso mbuyo mukuti poti pakamwa podya za mchere nthawi zina pamangolankhula chimene chimavuta ndi choti koma mayankhulatu kuti ali serious abutali ya pakamwa nonso kuti tilidyera never say I never warned you anatsindikadi komano nkhani ndiyoti chimene chimavuta nthawi zina mwina pachewa amati khoswe udzano akakhala pa nkhate kuti umugendeno ukhoza kuswa nkhate ndi upanga bwanji fa nthawi zina amene amakapanga katangalewo amakhala ndi anthu oti iweyo mwina uli nawo pafupi kwambiri kapena ndi anthu ako amene umadalira unayikapo ndiweyo fa anthu oterowo alipo ndipo tisanene kuti mboma la DPP limene lalowayi mulibemo anthu oganiza motero alimo choyamba chitsanzo choyamba tayamikira kwambiri kuti kabineti yasankhidwayo ndi maudindo ena amene asankhidwawa ndithu ndi maudindo opatsa chidwi chifukwa pali kubalansa nkhani ya region komanso mukubweretsa experience ya anthu amene anagwirapo ntchito maudindo osiyanasiyana ngati Adakamau Saidi Luhangawo tikunena Achaponda Mwanamveka koma ena amati kukanakhala bwino kwambiri andinenso ndikuti kukanakhala bwino kwambiri mu nthawi imeneyi kuti zimene analankhula amuthalika ku stadium sita ziyambe nokukhazikika mu mtima mwa anthu kuti mwina ati tikupita kutsogolo kumene sitimva zoti apa pachitika zina zake kaya uyo akulemera mosadzika bwino anthu munthu amene akuganizidwa kulakwa si olakwa tiye nditsindike pano sindiye kuti munthuyo ampeza olakwa kapena kuti akusweza kuti mulanduwo ukazatha adzalowa ku ndende yayi anthu nthawi zina amatha kutengedwa kupita kukayamba mulandu pamene ali osalakwa mwina akuaganizira molakwika zimatengera
timatengera khoti liunike ndi kumpasa munthu ufulu kuti iwe tuluka wamasuka kapena iye atakupeza ochimwa. Komabe kuti zinthu ziyende bwino ambiri timapempha kuti bwanji anthu amene akuoneka kuti akuganiziridwa kuti ndi olakwa akuyankha mulandu, bwanji anthu amenewa pa nthawi ngati imeneyi kwasiya kaye pambali cholinga choti athane ndi milandu yakukhothidza amasuke amasuke ngati ali osalakwa. Mwina nthawi imeneyo pameneno nkwayitana kuti tiyeni tsopano tiyendetse chani, chifukwa nanga tikanena kuti tikuthana ndi mchitidwe wakatangale tikufuna tithane ndi mchitidwe komano ali anthu mwina ambiri ka kabineti idza ikapezeke mwina anthu sindikukhulupirira kuti sananene ulendo uno kuti alekesa 20 koma ndingowapempha kuti apitirize mmene anachokera padza pa 20 amalankhulaso kwambiri kuti osapitiriza kuti tionenso 40 30 yayi 20 yomwe idza mthalika imedza munkachita bwino mupitirize. Sono busakhale kuti 20 akamabwera mwina ka 12 15 akuyankha milandu ndi anthu ayambokayikirano kuti kodi nkhani yothana ndikatangale ithekadi. George Chaima ndakuonani mwabwera pa line pa asanayankhe ana Malomba nkhani imeneyi timafuna mwina ndemanga yanu ndiyotani pakusindika kumene amuthalika anayankhula kopanga anthu amuchipani amene amati tidye ndi nthawi yathu komanso nkhani yolimbana ndikatangale. Inu kulankhula kwa president ndimene amayankhula mukhoza kuyankhulapo zotani? Ine ndinganene kuti a president anayamba ndi maonena kuti DPP yabweraso mboma koma kubwerako yabwera ndi lonjezo latsopano komanso masomphenya atsopano. Ndikupemphani kuti mulankhule ngati doctor mulankhule mwamsanga ndithu koma kukhuza madera ofunikira chifukwa nthawi apa ndesikulola. Okay, ndiye amanena kuti abwera ndi masomphenya atsopano kusonyeza kuti akuchita refer back kumene tinaliri kapena kumene analiri. Zimene anachita mbuyo zosakhala bwino zawapatsa phunziro kaya analonjeza zinthu zoti sizinachitike pano ayamba kuchita. Ngati anali ndi masomphenya amene sanakwaniritsidwe ndiye kuti pano akuyenera kukwaniritsidwa. Nkhani yakatangale ndi chimodzi mwa zinthu zimene zinkatchulidwa nthawi imeneyo anali mboma. Ndiye aziona ubwino ndi uyipa wake ndiye tsopano kumvera kwa kuyitanidwanso ndi Amalawi. Ndikukhulupirira kuti akuchita emphasize kuti zimene munkaziona kuti sitimachita bwino mbuyo pano tikuyenera kuti tichite bwino chifukwa chakuti pangano lathu tsopano sili pakati pa ifeyo ndi DPP koma lili pakati pa ineyo boma langa ndi Amalawi. Ndiye ndikukhulupirira kuti amuthalika pano ndi munthu onena kuti ali ndi experience ya utsogoleri wa dziko komanso nditate ngakhalenso tikayang'ana pa nzeru tikhozonena kuti panopo aonjezera kukhala ndi nzeru zakuya kuposa mmenenso ankayendetsera boma mbuyomo. Ndiye ndili nacho chikhulupiriro kunena kuti nkhani izi zakatangale a president Mutharika sakungonena chabe ndipo chenjezo lapita kwa Malawi aliwonse kuphatikizira ngakhale DPP. Nchifukwa chake ananena kuti dziko ili amanena kuti Malawi does not belong to the DPP either. Malawi belongs to us all. Kutanthauza kuti Malawi ndi watonse ndiye iwo abwera kudzalamulira Malawi ndi kutsogolera Malawi kuti zinthu zakale zimene sizinkachitika zabwino tsopano ziyambe kuchitika posunga pangano ndi kukwaniritsa masomphenya awo atsopano. Ana Malomba ndi nthawi yanu timafuna tidziwe kuti izi zimene alankhula a president izi boma lawo liwonetsetsa motani kuti zikuchitikadi nkhani yakatangale ndi mbiri yakale mdziko muno komanso musayiwale nkhani ya belo yanu ili nthumba imene ndakambayi kuti kodi milandu imene ipitirira. Nditero sendateka imene ndalimbana nayo re mwalimbana nayo ineyo ndikhale kuchikuno ndiyabe ndi imeneyi nkumalizira kuti kodi zimene zikunenedwazi zichitika. Kumalawi kuno kunakakhala kuti politics ili ngati imene imakhalira maprofession ena kuti kaya ndikudokotala kaya ndiku audit kaya ndiku ku engineering kapena ndikuchani kumene kuja kumakhala ma ethics and ma standards.
ndipo umakhala kuti iweyo ndiwe profession wa field imeneyo ndipo umayenera ndithu kumatsatira zimene zimachitika mmenemo. Komano ku politics ine sindingatenge kuti ndi profession chifukwa chakuti kumakhala majerasi kwambiri. Majerasi amabwera chifukwa chakuti no anthu amafuna kumapondana kumapita kutsogolo wina kumpondereza nzawo kuti apite patsogolo andale kumakhala competition, unnecessary competition. Ndupemphera na Malomba kuti nkhani imene imwe iyankhe mwamsangamsanga ndikukhulupirira zokuti mwina mawa tikhala tasala ndi minute yokha timalize programu zikomo. Ndinene chonchi kuti mabero ambiri amene anthu ali nawo milandu imene akuyankha anthu apanopa muona kuti ku DPP ku ambiri amene anapangidwa target ndi boma ya Congress Party anali atsogoleri athu. Cholinga chake ndi chani? Nkhani yake omwe kuti kadzafika nthawi ngati zino anthu azanena kuti muli mabero ntumba. Koma tuonesese milandu yake 5 years palibe munthu amene wamangidwa, palibe munthu amene nkhanizo kumangoononga ndalama za boma kutenga wanthu kumapita nawo ku koti pa nkhani zoti zongowaganizira za ndale. Ndiye mwina mwake tichotse ndale kupita kutsogolo. Chachiwiri ndiyankhe kuti noko dino zimene akunena president zitheka ndizoona. A president ananenanso mu speech yawo kuti you are dealing with a different president. Inuyo panopa president amene abwera president uyu ngosiyana ndipo ineyo ndikufuna nditsimikize kwa Malawi. Ine ndabwira nawo a president kwambira for the past 4 years zaka 4 zapitazo. Ndi munthu wosinthika. Ndiye kaya iwe ndi wachipani, kaya ndiwe na Malomba, kaya ndiwe ndani, kaya unagwira ntchito kapena mathandizira president ukangoba ndalama ya boma. Ukangoti upange zinthu zosokoneza chuma cha boma. Ukangoti ukondere ukhale ndi tsankho mbomamu kapena iye upange zosokonekera ndithu upita ndithu umangidwa. President wake amene ali panoyo Professor Peter Mutharika ngosinthika iyeyo contract yake ili ndi contract ya Malawi osati contract ya ndale yayi si wa ndale pamene wali kumene kuja si ndale yeso yayi ndikutumikira Malawi ndipene choncho kuyankhula kwake ngosinthika zedi. Inetu ndakuthokozani kwambiri mawu anomaliza 10 seconds. Ife tungofuna kuti Malawi atikhulupirire akhulupirire president wawo amene amusankha chifukwa amusankha wokha Malawi kuchokera ku Nsanje ukafika ku Chitipa amukhulupirire ndipo ampatse mpata ampatse nthawi. Inde pali zofunika zambiri njala forex zonsezo anena kuti zitheka koma ngongofunika kukhala patience. Takuthokozani kwambiri ana Malomba mawu anomaliza George Chaima ndikupasani 10 seconds yeniyeni pazomwe analankhula mtsogoleri wa dziko lino nthawi yatithereratu. Ine poyamba mawu anga akhale kwa president kuti akwaniritse chimene achilankhula ndipo kwa Malawi mawu anga ndi akuti tiyeni takhulupirire a president tione mmene ntchito imeneyi akhoza kugwirira ufuna kusintha zinthu m'dziko muno. Zikomo kwambiri. Wanangwa 10 seconds yeniyeni. Ineyo ndingowafunira zabwino zonse Mutharika pamene akuyamba ntchito yawo yendesa dziko lino koma ndimwina ndingonenapo mawu amodzi oti Amalawi chimene amafuna ndichoti ngati tikupita kutsogolo tiye tizipita limodzi suti tonse tiyende pasi koma iyayi mastepe azioneka tonse tikusuntha ngati tikubwerera chifukwa cha zachuma tonse tiyime limodzi kupanda kutero ndiye kuti mafuno abwino adzaoneka kupanda phindu. Chabwino. Ndikuthokozeni nonse amene munatenga nawo gawo mu program yathu ya lero ya kulinji ya George Chaima, Shadrack na Malomba Wanangwa komanso atolankhani athu Jason komanso Wezi. Ine ndileya Malekano tikumane mawa program ngati yomweyi ya kulinji mwakuma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzungwa nyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kudi usaruga kulilabe nanga osolola ledesi ya odija shirugu koshu yena panji nanga ngani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atenzile diyo kuburiyani kulinji tikudalira ino kulinji